รวมไปเลยแล้วกันนะครับดีครับสักครู่นะเดี๋ยวผมแปะอันนี้ใน Discord ฮัลโหลพี่เองอยู่ปะกูสตรีมนะโอเคนะครับ I am indeed a student. That was quite something. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class.สวัสดีครับสวัสดีครับผมจะไม่ไอ้นี่นะผมจะไม่แต่งตัวเยอะนะเพราะมันเสียเวลา We are almost ready to depart. It's a pity we didn't have Okay, a bit more time to my spend cod on paw. spellcasting. I Thanks. presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. Oh, Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess Maybe, I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. Game When I hang received you. your owl, I must say I... Best ค่อนข้างแพงอยู่ here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. ก็อาจจะจบอะครับแต่ว่า Ages since I've been to แต่ the ว่า castle. คงไม่แบบว่าต่อเนื่องแบบทุกวันนั่นแหละครับเพราะว่ามีเกมอื่นด้วย เช่นเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเป็น RL ครับอะไรเงี้ยครับก็เล่นแค่เนื้อเรื่องอะเอาง่ายๆเล่นแค่เนื้อเรื่องอะจบแน่นอน แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามีเกมอื่นด้วย ส่วนลาสแตนก็ยังเล่นอยู่นะเอเปิดเหรอครับ หรือยังไง
Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. อะไร Mr. คือ A Osric เปิด is ครับ prone to คุณส้ม flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. วันนี้ขาดทุนเกือบล้มละลายคืออะไรขาด Have ทุน you อะไรอ่ะ seen this? แฮปปี้ I have. วันพรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงยังไม่แน่ใจเลยครับอาจจะเที่ยงไม่ก็บ่าย Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, Huh? I believe he is a significant อ๋อ threat. โถส้วม And เอ it มันเปิด was เหรอ your หรือ wife, อะไรอ่ะ Eleazar, มันปิดไม่ใช่เหรอ who ครับ alerted me to his activities months ago. มัน Miriam? ปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ How? She wrote to me about Ranrock before she died. อย่าไปเชื่อสตรีมเมอร์ wondering อื่น what มากเลย the ครับ ministry ถ้ามันมา knew เดี๋ยวมันก็ about มา his เอง activities. ไว้เปิดแล้วค่อย Before I คุย could ครับ respond, I มันยังไม่เปิดครับ received this. It was the ก็ last ใช้คำว่า thing เดี๋ยว she ก็คือ sent ยังไม่ me, เปิด เพราะฉะนั้น Eleazar. คือไม่ต้องมาถามครับว่าเล่นไม่เล่นก็คือรอให้มันเปิดก่อนแล้วเดี๋ยว But ค่อย with บอก no correspondence, I can only เอ assume อ that she ไว้ had to ไว้ get เปิด rid ก็ of it คุยทีเดียว quickly, ครับว่าจะเล่นไม่ To เล่น keep it safe. presumably from เพราะ Ranrock. ผมไอดีมัน I ตาม cannot เยอะ open แล้วครับ it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin ผม metal. ก็ว่าไม่นะมันโดนสไตล์ไปแล้วอ่ะ Glow. ยากอยู่ I don't see a glow. Nor do โดน I. ไปเยอะอยู่นะ จ่ายพวก ถ้ามาไงก็กลับไปเล่นอยู่แล้วครับ Merlin's beard. How did you? Wait. เอาจริงๆผมเอียนกับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมเอียนกับโรบอกเนาะเลยมาหาเกมเล่นก่อน เกมเนื้อเรื่องเล่นอะเล่นไม่จบ แต่ก็คงจะไม่ลงดีเทลเยอะนะ บอกก่อน จะไม่ได้พยายามลงดีเทลเยอะ The key! Give me your hand! Adios! ลงทุนไป 3,500 ได้คือมา 700 เจม Are you alright? เจอกันครับน้องส้ม You're hurt. ก็ถ้าดวงดีอะนะ Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. ต้องปรับภาพก่อนละเอาจริงผมเล่นไปหน่อยแล้วนะ ตอนที่เกมออกอะแต่ว่าตอนนั้นคอมไม่ไหว ตอนนี้คอมไหวแล้วเดี๋ยวลองเล่นดู เล่นให้ What จบ happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? ตอนเล่น Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. เซตติ้งแบบเป็น120แล้วกัน
น่าจะโอเคแล้วมั้งว่ามีแค่เฟรมแหละเฮียสว่างจัด How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. เอามันอันนี้ไป Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the สวัสดี wizarding ครับ world. Spoke of the แอล good รอ it พรุ่ง could นี้นะ do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. ไว้แอลรอพรุ่งนี้ Ice. It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Excellent! That was a bit rougher than I'd expected. ไม่ยังไม่รู้เวลาเลยครับ Ah, up there. ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เวลาเลยครับ ยังตอบไม่ได้จากวิ่งไปโน้นเราวิ่งสวนเปิดแล้วได้ของอยู่18 บาท We're close now. It's just ahead. น่าจะเที่ยงบ่ายๆครับ มาเล่นตอนเวลานั้นก็ได้ Steady yourself. Reparo.เดี๋ยวอาจจะไปต่อโลบอกครับ เล่นเกมนี้สักชั่วโมง2 ชั่วโมง อาจจะไปต่อโลบอก Almost there.
Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Professor, this statue. This may have been his home. หาของกันเพื่อมีของนี่ That เมนพอยต์ enchanted crystallized stone again. นี่เมน But พอยต์ what could it be blocking? เพราะว่าจุดมันบอกไม่น่ามีของอะไรอะน่าถูกละ What's this? Professor Fig! ต่ออาจารย์มา How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. ผมเล่นประมาณจบตรงเนี้ยครับ เดินในฮอกวอตส์หน่อยหนึ่งแล้วก็ มันจะรู้มากนิดนึงนะ ตรงแถวๆเนี้ยหลังจากนั้นก็คือไม่รู้ละ เล่นในฮอกวอตส์ What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. น่าจะ Hello? อยู่ในธนาคารกิงกอตหรือเปล่า It can't be. Just a moment. Ooh. Anything here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. นึกภาพแฮปปี้มึงไปธนาคารแล้วก็มีคนหลับ รู้สึกไง The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That water
of fall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. ยิ่งเลขน้อยยิ่งเป็นของสำคัญนะเผื่อไม่รู้ถ้าตัวเลขน้อยยิ่งเป็นของเดือดในธนาคารเนี้ยยิ่งตัวเลขมีจำนวนน้อยก็คือของจะเดือดมากก็คือเลข12นี่ก็คือปีศาจอยู่นะ ของที่ฝากไว้ Like the glow you saw on the porky container? No, darker. คือ I saw ถ้า that ดู same แฮร์รี่ glow มา on the มันจะมี tracks. เลขแบบเลขบอกอยู่ We were just ไม่รู้ wondering เหมือนกัน about นะ that เลข1 goblet. จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าเลข4เลข5จะเป็นศิลาอาถรรพ์ภาคแรก Rare anyone goes there anymore. 12นี่ก็ถือว่าเดือดแล้วนะศิลาอาถรรพ์นี่ปีศาจเลยเข้าขั้นปีศาจเลยเลขหลักเดียวนี่คือปีศาจหมดของมันอยู่ใกล้ๆเทียใกล้ๆกันอะ Here we are. แฮร์รี่ใช่แฮร์รี่ When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. พี่เล่นจบตรงนี้ไปแล้วไง Vault มันเป็น 12. ทูทอเรียลอ่ะ มันเหมือน Thank ทู you ทอเรียล for อ่ะ your help. เล่นจบไปแล้วอันนี้ ไม่ใช่ว่าเล่นจบเกมนะ เล่นจบตรงช่วงนี้ไปแล้ว มันก็เลยจะรู้มากนิดนึง เดี๋ยวพอจบธนาคารก็ไม่รู้เยอะละ What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Mini game แม่งไม่ได้เล่นพักใหญ่แล้ว Revelio. There, I saw something. Move a bit มี closer บางอย่าง and อยู่ตรง try นั้น again. มันขยับด้วย มีของอะไรไหม A door. ประตู That's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... มี I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Revelio. เราต้องกด F Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean? อันนี้เรามากับอา earn จารย์ our ครับ way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. อาจารย์บอก Not out of อยู่ Gringotts. ใกล้ๆกันไว้
มาติดเลยจำได้ว่ามีกล่องอยู่แถวเนี้ยใบหนึ่งต้องเดินคนเดียวก่อนมั้ง I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. รำคาญในทูทอเรียลตัววีมาก Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a Statue. reflection in the floor. อยู่ใต้น้ Revelio. I presume this is what you Yeah. saw reflected in the ำใช้ floor. ดิวาโร It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. คุยเยอะจัดเนี่ยดูมอสเหรอเฮ้ยทำไมเมาส์มันหายอย่างนั้นวะได้เวทใหม่ละดูมอส Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. รู้สึกต้องหันแสงให้ตรงนะครับจำไม่ผิด อันนี้ โยกมาละสอนคอมแบท Look out! Potato. โปตาโต้ ไม่ใช่โปเตโต้ Defecto. Levioso. Deposa. ที่อาจารย์โคตรเตือน Deposa. Confringo. เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ปิดอเมจอ่ะ Levioso. เฮ้ย กดหลบอะไรวะ อ๋อ คิว Levioso. Potato. Expulso. Deposo. Stupido. Descendo. เฮ้ย เอ้า Stay close. Lumos. เห็นกูเห็นกล่องเวน Revelio. อันแน่ Luma. Professor. Professor Fig. โปรเฟสเซอร์หายไปแล้ว where are you? This isn't good. เห็นกล่องนะ เห็นกล่อง What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Potato! Stupefy! Stupefy! Stupefy!
Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio.อันนี้pensive ใช่ปะThere you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder... Follow my lead. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We will... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear.
Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to.พอร์ตคีย์จบทูตอเรียลแล้ว ต่อไปก็ทูตอเรียลที่โรงเรียน ถึงชั่วโมงยังเนี่ยครึ่งชั่วโมงเอง เดี๋ยวเล่นอีกหน่อยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเกม เดี๋ยวเปลี่ยนสตรีมเปลี่ยนเกม วันนี้มาแบบจบทูตอเรียลเฉยๆทูตอเรียลโรงเรียนแล้วเดี๋ยวมาต่อ Good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened อย่าไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น between you and me. Of course, sir. รู้แค่เรากับอาจารย์พอ Ready for the sorting ceremony? ขอบคุณแล้วทีนี้ก็เข้าไปได้แล้วประมาณนั้น Phineas, Nigellus, Black. อ๋อ Prepare yourself ตระกูล to แบ็กเนี่ย meet วันนี้ the headmaster. อาจารย์ใหญ่เหรอ Fig, nice of you to join โปรเฟส us. เซอร์แบ็ก The sorting ceremony Professor is Dam. over. There were นี่ไอ้ด complications. Complications? ำ complication It seems the goblin problem Enough. has... Goblins พอแล้ว have no time for rumors, วิ่ง Fig. เหนืออะไร I'm only ก็ไม่ using รู้ whatever patience แต่ I นาย have มาสาย left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted ไม่ต้องมา this อ้างเล evening. ย
นี่เป็นนักเรียนใช่ไหมเข้ามาคัดสรรได้แล้ว I'll be in touch. มันคือไฟเนี่ยทัดพอสอ๋อไม่ใช่กูเล่นไปเลยเรายังไม่มีบ้านนะ Professor Weasley. เดี๋ยวให้ One more to be sorted. บ้านอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซิลิทิลินเดี๋ยวสุ่มบ้านแล้วก็กดเลย6 ครั้ง Have a seat. มันได้สุ่ม6 ครั้งไหมให้โชคชะตามันนำพาไปสัมผัสแห่งโชคชะตาเลือกบ้านไหนดีแต่จริงผมเลือกเรเวนคอร์ไว้นะถ้าตามเว็บที่ผมตอบคำถามไปมันจะเป็นเรเวนคอร์ You come here with preferences อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซิลิทิลินไม่อยากยุ่ง certain expectations เนี่ยอยากเริ่มเรียนแล้ว I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. นี่ก็จะตอบคำถามได้หน่อย Hogwarts has much to offer a dedicated student. สัมผัสแห่งโชคชะตา And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. You're clever indeed. มันถามไม่เยอะครับเดี๋ยว You จ have ริง the ๆมัน ability to reflect clearly on ไม่รู้ว่ามัน that which ซิงก์กับเว็บเปล่า puzzles แต่จริงๆผมว่าน่าซิงก์กับเว็บ And you've a ready mind. มันน่าจะให้ผมเลือกเรเวนคอร์ถ้าเรเวนคอร์ก็ปก Perhaps ติ you belong in Ravenclaw. นี่ไงบ้านเดิมเลยครับฮือผมเลือกไว้แล้วไงคือมันมีคำถามจากในเว็บอยู่ผมได้เรเวนคอร์คือปกติอยู่แล้วขอเป็นเรเวนคอร์แล้วกันครับคงไม่เล่นกิฟฟินดอร์เพราะว่าไม่ชอบ You belong in กับ Ravenclaw. The Snake Oh, and one more thing. โอ้ Due แล้ว to ก็ the อีกเรื่องหนึ่ง unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been อ๋อ cancelled. มีควิดดิชโดนแคนเซิลในฤดูนี้ Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do Quidditch don't before ban. classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do แล้ว before ก็ classes คลาสเริ่ begin มพรุ่งนี้ tomorrow. เอาละแยกย้ายกันไปพักได้ตามบ้านของตัวเอง Quite an entrance. It's lovely to meet you. โอ้โปรเฟสเซอร์วิท Professor ลีย์ Weasley, would you be so เป็นตระกูล kind as ของ to show our new student to their ลอน common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. ตอนแนะ As นำตัวกันไป Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to ถ้า your หน้าที่ common ก็ room. น่าจะคล้ายๆมากุนอาเกา Right อะ this way. แต่ของเราเข้ามาตอนปี5ไงจะกำๆเลย It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw Common Room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. น่าจะจำไม่ผิดน่าจะให้พูดรหัสมั้งตอนเข้าบ้าน Or the poltergeist. A ghost or a poltergeist? มันจะมีผีประจำบ้านอยู่ครับ Being can never have been. โอเคจากนั้นปัญหาชาว Well done. Now, go on Well in done. and get some sleep. You have a big day ahead of สุข you ปานกลาง tomorrow. I shall be back in the morning to collect you แปล for your first แปลเฮียไป class. หน่อยเวลดัน Thank you, สุขปาน Professor กลาง Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. หลับฝันดีนะพรุ่งนี้เจอกันที่คลาส
ตื่นในห้องมาแล้ว Looks like everyone's gone. อันนี้คือห้องของเรเวนคอร์เนาะก็คือนอน4 คนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่กัน4 คนไหมวิ่งได้ปะได้มันได้ขึ้นไปข้างบนเหรอเดินช้าจัดมุมกล้องมันแย่มากเลยแป๊บนึงนะผมขอดูกันนี่ใช่ปะดูดีขึ้นมานิดนึงไม่รู้ช่วยปะอันนี้คือที่พักของหญิงนะมันจะไม่ให้เข้าเราต้องไปทำความรู้จักกับเพื่อนใช่ไหมทอกเลยคุย One moment. Watch this. ดูนี่นะ What is this? นี่นี่อะไรเนี่ยระเบิดเป็น That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope? เป็นรีแอคชั่นที่ดีเนี่ย I อะไรวะ suppose I hoped it would lighten the mood. มันเด็กเฮียบ้านเลเวนคอร์ On เนี่ย edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. เอางี้ Surely there's เพื่อ no ผม reason ก็ to ไม่ be ได้เก่งอังกฤษ nervous. มาก Most professors are firm, เดี๋ยว but fair. รอบหน้า I เดี๋ยวผม mean, ลงมอด not ไทย all ให้ of the tricks I play are as simple as a toss down, จะได้อ่านกัน and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but เกิดใคร fair? อยากดูในเรื่อง I did, but probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces ไป that รอบหน้าแล้วกัน dumb back มอ to ด me. ไทย Nice meeting you. You too, Everett. ไปจบแล้ว1นี่คนก่อตั้งใช่ไหมเราต้องคุย3 คนไปแล้ววะ Must be. I'm not sure this is the right spot. กินเลยอิ่มอร่อยอิ่มอร่อย I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you ตัดบทสนทนา too on your first day. ขอให้เป็นวันที่ดีนะเราจะได้เล่นเดินสำรวจไว้ก่อนพาร์ทแรก Deep breath. จะได้ไปเล่นอย่างอื่น เพราะวันนี้มาไอ้นี่แป๊บ Why, เดียว hello. โอ้ Would you like คน to อิน take เดีย a ป่ะ look? เนี่ยอามิด Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy.
Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I'm afraid I'm not much for Stargazer. memorizing constellations. Enough to Stargazer. worry about on the ground. Well, ใช่แล้ว you should know that all fifth years must take astronomy. However, I think you will feel differently after one night up on the tower. A quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Hey there. เอ๊ะ New Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. Garlic puts that venomous to attack. ลงไปข้างล่าง While I remember. โอ้โอเซอร์วิล Good ลี่ morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. วันแรกที่ฮอก You วอตส์เป็น only ยังไง have one บ้าง first day at ก็หลับส Hogwarts. บายดี Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates เข้ามา and ปี not 5ครับ fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. นี่ร Here อว you คส are. เรียบร้อยเป็นหนังสือที่ดีนะ What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. เรียนรู้ Walk with me and we shall put it to the test. ใช่ภาพโอเคเลยน้อง This น้องชาย way, ภาพแม่งเดือดจัด the guide will give you พี่เล่น opportunities ไป to นิดเดียวเอง practice your แล้วก็ไม่ magic ได้เล่นต่อ and เพราะว่า educate yourself about ค wizarding อมไม่ดี lore. อันนั้น ตีไม่ได้ ใช่ แต่เล่นให้จบอ่ะ พี่ชอบแฮร์รี่อยู่แล้วไง แบบ มันต้องเล่นจบให้ได้อะ เออ คนดูไม่รู้แต่คือ อยากจะบอกว่าเกมเนี้ยต้องเล่นให้จบให้ได้ แม่งคือพูดไปแล้วตั้งแต่ก่อน Why don't you cast ก่อนเกมมันออก Revelio on this bust Revelio. and see what details the field guide can provide? เนี่ยโอเค 1%ผมไม่เก็บ 100%นะครับไว้นอกรอบเก็บ 100% ก็อ้วกพอดี แต่ชุดพวกดูลักเอดิชั่นนี่เยอะอยู่นะ เพราะว่า Clever, isn't it? แบบน่าจะ full Keep option your eyes จัด open for more opportunities like ตั้งแต่ day 1 มั้งเกมเนี้ย inside and outside of the ไม่ได้ castle. เล่น คอมไม่ไหว เสียดายก็เลย ต้องมาเล่นอาจารย์อยู่ๆก็วิ่งเหลือเชื่อเลยวะ No time to waste. You've classes to attend. คอมพี่เล่นไม่ได้ แต่น้องซื้อมาไม่ได้เล่นเลย Revelio. อุ้ยอาจารย์ใจะเย็นอาจารย์3-1 อันนี้จำไม่ได้ มาเท่ากับเท่าไหร่วะจำได้ว่ามันนับเป็นหัวมั้งถ้าจำไม่ผิด อันเนี้ยแมงมุม8 อันนี้1 สิงโต1 แล้วก็
1เป็น9ไอ้ยูนิคอร์นมันเขาเดียวใช่ปะไฮด้า3อันนี้0เหรออันนี้ตัวอะไรวะอ๋ออันนี้น่า0ปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่น่านับเป็นเลข8 9 10 11 12 13 1 2 3 4ตัวนู้นเอ๊ะมันกดไม่ได้ใช่ไหมตัวนู้นยังกดไม่ได้มั้งไปก่อนเดี๋ยวคงให้แหละน่านับเป็นนี่แหละ Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เนี่ยแบบอย่างกว้างเกมแม่งดีจัดเนี่ยเกมเนี่ยบอกเลยก็คือให้เราเทเลพอร์ตปะอ๋อเป็นจุดไอ้นี่เซฟพอแล้วไม่อยากไอ้นี่แม่งโรเทตได้เว้ยแต่คือกดยากจัดใช่ก็ฟาสทาเวลแหละเกมมันดีมากๆเลยนะเกม And เนี้ย here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Revelio. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. วิ่งไม่ได้ Always something happening here. เศร้า It's จัด the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. I've learned almost all of the Goblin Rebellion books by heart. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. ไม่คุย Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. ขอให้โชคดีในการเรียนวันแรก create ไอ้หนุ่ม additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that. โดนมังกรโจมตีมาใช่ My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. จังหวะนรกจัด Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both Speak arrived of in devil. one piece. จังหวะนรก Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, เขาน่าจะ Professor ตอบ Fig, โกห to กเลยนะ explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. โดนบ่นมาเนี่ย Good luck today. And remember โชค to ดีสำหรับวันนี้ use your field guide. It will be invaluable to you. ผมก็จะจำได้นะที่ไกลไป Invaluable to me. ว้าว As I'll be using it to keep up จำ to ไม่ได้ date on your progress. จัน Yes, Professor. ให้จำอะไร Come find me in my เข้ามาถึงก็ปี classroom 5 after แล้วน้อง you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. แตกแน่
It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? ไม่ได้บอก Yes, อะไร sir. But I didn't tell her anything else about her travels here. ไม่ได้บอกอะไร I เลย will say, I think she suspects What we're notไปไหนมา being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Understood. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess เราเป็นเด็ก obliges เส้น you อาจารย์ to นะ be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. โอเคเขาให้เราฟาสทราเวลไปที่เรียนใช่ไหมใช่แต่เราจะไม่ไปบังคับกูไม่ได้หรอกเฮ้ยแม่งบังคับจริงอ๋อให้มาร์กจุดเฉย The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead. What with... You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. เรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหามิสเตอร์โอลิเวนเดอร์ เอาไม้กายสิทธิ์ใหม่ For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. เรียนไปก่อนจามบอกเรียนไปก่อน Revelio. ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีสกิลดึงอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันเล่นไม่ได้ใช่ไหม Lumos. อ๋อเนี่ยแล้ว Revelio. 11อ๋ออันนี้1 2อะม้าเขา2อะ11อันนึงนะ1 2 11 3ไฮด้าปะเดี๋ยวก่อนนะ11 3ต้องเป็นไฮด้าดิหรือว่าอันนี้เป็นของอันล่างวะ9 1 2 3 4 5 9 14 15 16 17 18 3ต้องเป็นตัวนี้ไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีกันผมจำไม่ได้ว่ามันต้องบวกเลขอะไรมัวทรงไปก่อนกดทุกอันเลยอ๋อมันต้องกด2อันแน่เลยว่ะ Revelio. ผมว่ามันต้องกด2อันแน่เลยแต่ผมไม่รู้เนี่ยใช่ปะมีเซฟจุดเกิดนี่อะไรถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องกด2อันมั้ง My mother makes the most delicious. This cannot possibly be as difficult as it seems. จำไม่ได้แล้ว
ผมจำปริศนาไม่ได้เดี๋ยวขอลองก่อนแป๊บนึง Revelio. จำได้ว่าให้กด2 อันนะกดแม่งทุกอันอะถ้าไหนถูกจะได้จำไว้ใช่ผมว่ามันต้องกด2 อันไว้คืออีกอันหนึ่งอยู่ไหนผมคิดว่าต้องกด2 อันแน่นอนคอนเฟิร์ม Off on another adventure, are we? มันไม่มีทางที่จะกดอันเดียวเว้ยหมดโมวะนี่ไงจริงด้วยกด2 อันอันแรกอะถูกแล้วถ้าผมนับไม่ผิดนะอันแรกอะถูกแล้วอันที่2คือ7 4 ต้องเป็นนกคู่ไม่มีนกคู่เฉยเอ๊ะแปลกๆหรือ3วะคุณนับผิดปะวะถ้าอย่างนั้น10อ๋อใช่อะไร2 อันบวกให้ได้17เหรอมันไม่ได้น่าจะนับขาเว้ย1 2 3 4อ๋ออันเนี้ยไม่ใช่11บวก2เป็น13 9ต้องเป็น8ป่ะนี่อ่ะใช่โอ้เอาละได้ละ1 อย่าง Revelio. ฉันเข้าใจหมดละ Ugh, what am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. นี่รู้สึกว่าให้ Pardon ตาม me if I หา seem a little distracted at the moment. ผีเสื้อมั้ง If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. อันนี้ผมมาเล่นทูตอเรียลให้ดูก่อนว่ามันเล่นยังไง If I had the time, I may look. Could be intrigued. I've been racking my brains long enough. จะไม่ลงดีเทลในเรื่องเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไป Do ลง come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. Lumos. That spot must be a clue. I should ถ้า look ผม around จำไม่ in ผิด case อ่ะ it's มันต้องเอา nearby. ผีเสื้อมาแล้วก็ไปส่ง This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, Sure. little moth. เนี่ย It's absolutely freaky. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. 2ละมันคือมินิเกมอะ Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Yeah. Well, I'm glad someone. โอเค The moth. I should have seen that. Revelio. โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนดีกว่าชามคาร์ดกับอีเฟนดาร์กเอาอันนี้ก่อน โอเค วิ่งไปทางไหนวะเฮ้ย ไม่เปิด Revelio. ต้องคอยเก็บนะครับไม่งั้นมันไม่ได้มันถ้ามันไม่คอยเก็บมันไม่ได้มันจะเวลไม่ขึ้น
Revelio. โอเคได้ฟ้าทาวเวล1 อันมีกล่องข้างในแต่มันไปไม่ได้นะฟ้าทาวเวลปะอ๋อนี่มันอยู่ข้างนอกอะไรจริงๆวะ In trouble, are we? Been up to no good? อ๋อ Don't think much. แม่งเกมแม่งให้สังเกตเยอะว่ะ Revelio. ยิงเยอะจัดโอเคตรงนี้มีจุดเซฟอะไรวะเนี่ยขอเซฟก่อนไม่ใช่นี่หว่า Lumos. ภาพเซนทอร์เหรอภาพเซนทอร์เปิดไม่ได้ Lumos. ภาพเซนทอร์อยู่ไหนวะหายากจัดว่าเราไปชั้นเรียนก่อนดีกว่าขอแบบเดินอีกหน่อยกะว่าจะไม่เก็บ100%ละยิงเลยนี่มาลอยเชี่ยใครจะไปหาเจอวะเหมือนวิ่งอยู่ในปราสาทโบราณอะไรสักอย่างคฤหาสน์โบราณอะไรสักอย่างมันก็คฤหาสน์โบราณแหละดูชามไปก่อน Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each ขอ other เข้าห้อง to น้ำแป๊บ pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. ปกติ Now, let's practice what we've just เกมมันถ้าคนมันไม่ Starting with something small. ตอนแรกมันจะน่าเบื่อหน่อยตอนแรกมันจะน่าเบื่อหน่อยแฮปปี้เพราะว่ามันไม่ได้บูอะไรเยอะมันแค่แบบว่าเดินอยู่ในชั้นเรียนแล้วก็ไอ้นี่เฉยถ้าไม่ชอบแฮร์รี่จะไม่ชอบเกมนี้เกมมันดีอยู่นะดีมากด้วยไม่งั้นพี่ไม่เอามาเล่นหรอกเกมไหนไม่ดีก็ไม่เล่นเกมในเรื่องอะ With a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember,
อันนี้มันยังสอนเวทบางอย่างอยู่ Now, the basics. Well done. มันยังแบบว่าสอนเวทพื้นฐานอยู่ไง Very good. But the best way to practice is by duel. We'll start ให้ดูเอวกับเพื่อน Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso! This should be easy. You're good. Now perceptive. Stupid Protego. Complicates things. Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I'm a... เก็บบัตเตียน Join my duel. Stupid. Only hold on this again. Use the basic cast when your opponent's guard is down. ตกแล้วตกก็คือชนะมั้งสู้มันต้องรอช่วงกลางๆท้ายๆหน่อย You give as good as you get. เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งอ่ะ อันนี้มันอยู่ในช่วงสดใสอยู่ I'll put you on the spot. เหมือนแฮร์รี่มาเปิดมาสู้เลยก็แปลก Points to Ravenclaw. Thank you, ก่อน Professor ก่อน Haggard. Glad to have the ก่อนประมาณ opportunity to 200-300 ปีอ่ะ If what I've seen today is any indication, we น่า can ประมาณ expect great 400-500 ปี things ป่ะ from จะ you. จำไม่ผิด I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or อันนี้ as เอา evermore แค่ likely เรียนอันนี้ goblins, เสร็จแล้วก็เรียน is อีก a อันหนึ่ง different kettle of แล้วก็ Gringotts เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ Understood, Professor. คือยังไงก็เล่น I'd จบอยู่แล้ว advise อัน you นี้ to keep practicing เพราะว่า whenever you can. ชอบส่วน Perhaps ตัวชอบ Mr. Sallow will have some ideas for you. แล้วก็แมงมุมก็คือกลัวนะ แต่ I เล่นได้ shall reach out soon with additional ไม่แย่ assignments. ก็แย่อยู่ All right, that's enough spectacle for one day. Class is Nice work. มันคุยเยอะไงตอนแรกอ่ะ มันแบบแนะนำตัวกับเพื่อนอะไรเงี้ย Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. กูแค่โชคดี Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, ไม่ unsanctioned รู้เหมือนกัน dueling ไม่น่ามี organization. นะ Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret คนดู dueling ฮอกวอต club จะได้ไม่ or นานมาก sneaking into the restricted ตีม section วันละ of the ชั่วโมง library. 2 ชั่วโมง You just แถวๆนั้น have to be clever enough not to ชั่วโมง get ก็เยอะแล้วเอาจริง Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next โอ time. เค Revelio. ได้ achievement นะเนี่ยแหละ คือถ้าคุณเห็น achievement ขึ้นอ่ะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยตามนั้นอ๋ออันนี้ต้องสนิกอ่ะผมเลยบอกเล่นแถวๆถึงตรงนี้แหละ แต่พอก็พอรู้บ้างว่าต้องเล่นทำยังไงอะตอนนี้เหลือคาร์ดแค่คาร์ดเดียวใช่ปะโอเค ก็คาร์ดนี้จบแล้วก็ปิดสตรีมแล้วเดี๋ยวผมไปอาบน้ำกัน Lumos. ไอ้รูปปั้นเซนทอมอยู่ไหนวะถามจริง ผมข้องใจมากเลย ประตูอะไร โอ้โห ถ้ากูไปนี่กูหลุดไป อันนี้น่าจะเป็นห้องโถงข้างล่างมั้งโหแต่ไกลจัดอะ
ผมยังไม่เจอรูปปั้นเซนทอร์เลยเว้ย Revelio. Lumos. นี่ไงผีสตรีมเกมผีก็เกมเนี้ยเกมผีมีผีด้วยเกมผีตอนนี้คือเฟดดี้ไฟไนท์จบไปแล้วดิน้องชายเดี๋ยวลงไปหานี่ก่อนแป๊บนึงนะผีเสื้อผมไม่อยากมานอกรอบทีหลัง Revelio. Lumos. ห้องโถงที่มีถ้ำใหญ่ๆมันไม่น่าใช่ตรงนี้เว้ยมันคือตรงไหนวะคือถ้าผมรู้นี่คือผมว่าผมต้องไปแอบดูมาแล้วล่ะแต่คือผมไม่ได้แอบดูไงเด็ดผมว่าน่าจะอยู่ชั้นบนว่ะมันต้องเดินถือลูมอสไปด้วยนะมันไม่ได้ไอ้รูปไอ้ Revelio. ของเซนทอร์ผมยังไม่เจอเลย Lumos. Revelio. Lumos. ผมหายอยู่เนี่ยอันนี้ที่เราเดินมาใช่ไหมใช่ขอเซฟก่อนไม่ใช่เซฟเขาเรียกว่าจุดตรงไหนวะ2 เสาคือผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละแม่งอยู่ไม่ไกลหรอกแต่คือแบบหาไม่เจอเว้ยช่างมันแล้วกันผ่านไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปสตรีมโรบอกจะได้ไปอาบน้ำแล้วสตรีมโรบอกจริงๆผมอาบมาแล้วแม่งร้อนเกินแม่งร้อนแบบร้อนจีเลย Revelio. Lumos. เฮ้ยแถวๆนี้เปล่าวะเนี่ยใช่เปล่าวะเนี่ย2 เสาเนี่ยหรือว่ากูหลอนวะนี่ห้องน้ำเหรอต้องเอาหมดถ้าเป็นห้องน้ำโอ้ Revelio. ถ้าเป็นห้องน้ำหญิงจะเข้าไม่ได้นะครับเกมมันไม่ให้เข้า My, what a striking face. You'll make quite the portrait one day. ถ้าเป็นห้องน้ำหญิงมันจะไม่ให้เข้าเนอะเซฟละ Handy resource indeed. Your เอ้ยไม่ใช่ field ไอ้ guide. I'm most เนี่ย pleased to ห้อง be น้ำหญิงปะ included. เอ้าเข้าได้ทั้ง 2อ๋อเมื่อกี้ห้องน้ำหญิงอันนี้ห้องน้ำชายเนี่ยได้ละได้ผีเสื้อละอยู่ห้องน้ำชายนี่เองเดี๋ยวผมขอเอาผีเสื้อก่อนแม่งคาใจตรงนั้นแหละแม่งอยู่โคตรไกลเดอะฟักเอ๊ะแถวๆนี้มั้งเอ๊ะหลงเหรอหลงจริงว่ะผมหลงว่ะคนดูไอ้ที่ใส่ผีเสื้อมันอยู่ตรงไหนวะขอเดินหาแป๊บนะครับเนี่ยไม่งั้นมันไม่ได้ยักทีนะ8เวล3ละ Lumos. Revelio. อยู่ชั้นบนไอ้รูปปั้นเซนทอมอยู่ไหนวะโอเคอันนี้เข้าไปก็เรียนเลยแต่ขอแวะแป๊บหนึ่ง Don't necessarily want him to get back to the lesson. In my blood, my mother. ต้องแวะโอ้มีแมวด้วยไอ้บิ๊กมันคือไอ้บิ๊กยิงใส่แม่งนะ Revelio. โอ้ไอ้บิ๊ก2 ตัวได้ชุดมาครับแต่ว่าผมยังไม่ใส่
มันบวกสแตทแหละแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ต้องการขนาดนั้น She says it's a boot, and he says it's a flat. ไอ้นี่อีกแล้ว You'll get us all detention. ผมขอแก้ไขปริศนาเลยแล้วกัน And you're both wrong. 5 บวก 0 บวก 3 เหรอ It wasn't boot and it 3 wasn't flack, but you're all in trouble. ก็ต้องเป็น 2 ก็คือยูนิคอร์นหรือไอ้นี้เป็น 2 ว่ะ อ๋อ 2 ก็ต้องเป็นไอ้นี่โอเคยูนิคอร์น1 บวก 4 เป็น 5 ต้องเป็น 7 ก็ต้องเป็นปลาหมึก easy Revelio แค่นี้จริงเหรอใส่ตู้มา1 อันคิดเลขไวคณิตคิดเลขไวข้างบนมีอะไรขอไปดูหน่อยมีรูปปั้นอะไรสักอย่าง เอ๊ะกดอินเทอร์แลกไม่ได้เหรอไม่ได้เว้ยให้เราขึ้นไปทำไมขอแวะหน่อยนะครับ Revelio ผมยังไม่เจอรูปปั้นเซนทอร์เลยเว้ยยังหาไม่เจอเลยเผื่อมีจุดเซฟแหละประเด็นอะยิงไหนวะภาพออกเกมมันสำรวจเยอะอะเกมนี้ไม่งั้นจะเรียกสตรีมเหรอไม่งั้นผมตัดเอาแล้วตัดแล้วก็วิ่งหา Revelio ผมแค่อยากเล่นเฉยๆอะคือถ้าผมไม่งั้นผมไม่สตรีมแล้วผมนั่งเล่นปกติก็ได้นะความจริงอะแต่ผมอยากอัดเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันเอกสารอ่านได้อ่านย้อนหลังได้อย่างที่บอกผมสามารถที่จะอ่านย้อนหลังอาจเล่นคนเดียวได้ครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละอัดอย่างน้อยเราก็ได้มาเล่น สูงจังวะ Lumos. My entire family's been Revelio except for me. Lumos. เกมเป็นเกมที่ทำให้ผมทะเลถลายแบบยับเลยวะผมว่าน่าจะไม่ไกลมากอันนี้ผีเสื้ออันนี้นี่ไงขอดูดาวแถวนี้หรือเปล่า Revelio Lumos. ดูดินี่ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่ไงเจอละจริงด้วย Revelio มันกิ้งอะไรวะข้างล่างมีกล่องเหรอผ้าพันคอ Lumos. ทางผ่านมาดีปะมาดูแค่นี้แหละยังไงมันก็ต้องตันอยู่แล้วชิวได้มาตัวที่7ละแปลกคือแปลกอะไรแคท Revelio แต่ไอ้ม้าเนี่ยรูปม้านี่หาไม่เจอจริงว่ะไอ้ม้าอีกตัวหนึ่งไอ้รูปภาพเซนทอร์ผมหาไม่เจอจริงอันนี้ยังพอหาเจอนะอันนี้หาไม่เจอครับแปลกใจเหมือนกัน
อันนี้เราลงไปเรียนได้ละเพราะตอนนี้เราขึ้นมาหมดแล้วอันนี้ผมว่าน่าจะห้องดาราศาสตร์เว้ยเดี๋ยวได้มาเรียนแน่นอนมีจุดเซฟไว้จะได้แบบจุดฟาทาเวลไว้จะได้เร็วๆวิ่งไปกลับเข้าชั้นเรียนเนี่ยแปลกหินตรงนั้นรูปปั้นเนี่ยน่าจะอินเทอร์แลกกับมันไม่ได้นะตอนนี้ต้องมีเวทอะไรสักอย่างก่อนผมว่าเอาละสุดท้ายแล้วครับHere, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. ขอสกิปเลยครับผมว่าอาจารย์ก็บ่นไปเรื่อยดูทรงละก็พูดเฉยๆแนะนำว่าเป็นทูตอเรียลคลิปใหม่เนี่ยI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?เดี๋ยวจบชั้นเรียนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเกมเล่นแล้วเดี๋ยวปิดสตรีมแล้วก็พัก10 นาทีเดี๋ยวมาใหม่10 ถึง 15 นาทีเดี๋ยวมาใหม่เหมือนฮอนใครครับพักหน่อย Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, very good. ดึงแล้วปล่อยใช่ไหม That's it. โอเคถ้าแรงไปก็เรียบร้อยแตกพายโอเค Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in เยี่ยม playing มาก without ดูมัน some คอเอา friendly แต้มไป competition. Miss Onai, would you แต้ม care to เท่าไหร่ give our new student a bit of a challenge? จะให้แต้มเลยมันคอเท่าไหร่ You'll be the blues
blues just as before, and Miss Onai, Okay, you enough. are playing red. Clear? Yes, sir. อ๋อเราเป็นสีฟ้านะเอาก่อนนะเอาเลยเอาก่อนเลยจัดไปน้องอุ้ยตึงจังอะโดนกูไอเวนจะผลักลูกบอลให้มันตกแค่30เองเหรอวะใช่มันตึงไปวะนี่แรงไปปะหุ้ยโอ้ได้ดีหุ้ยตึงจัดหุ้ยเอ้าผมไม่ได้กดค้างว่ะผมแพ้อะไรเหี้ยกูโคตรจังวะไอ้หนุ่มบังแม่งเอ้ยเมจิกผมต้องกดค้างนี่ไงลงคู่ป่ะรู้ละเล่นเป็นเล่นพอเป็นละเดี๋ยวก่อนแพ้เฉยร้อน Let us make this a bit more interesting, shall we? อาจารย์ทำไรอะตาโตเชียวอุ้ยรอบนี้กูต้องชนะละไปยืนหายใจเลยยืนกดดันละมึงเก่งไปยืนบังบังดิเฮ้ยมันตึงจังวะบอทอะนี่ไงกูไม่ให้แต้มไม่วะเก่าเหรอน้องบังน้องบังมันก็เกินไปว่ะบอทมันจะเก่งกว่าผมไม่ได้นะครับมันเป็นแค่บอทใจเย็นผมจะเอามันตกก่อนตัดแม่งตกเฮ้ยเอาแต้มให้เขาเฉยเอาน้องแพ้ได้อาจารย์ด้วยอาจารย์โคตรเลยเฮ้ยเขาดันให้เราเหรอเขาดันให้เราอ่ะเขาได้80เราต้องได้50อะถึงจะชนะแล้วเราก็ Happens to the best of us แพ้อะไรเงี้ยสู้ไม่ได้เลยอ่ะคอมแบทมาต้องตีกับผมอะว่าไอ้นี่มีเรื่องกับผม Very good both of you well done เวลดันวะสุกปานกลางสุกกำลังดี Class is dismissed. Gather your things on the way out. จบแล้ว Well done back there. Took me weeks Well to become done. proficient with Accio. โกรธวะ Took โกรธละ weeks for me to get anything right. That's good to hear. It's a lot to take in. To put it lightly, I transferred here from Wagadu just before my 4th year. Before I knew it, Well, it's been nice talking and ไม่คุยไม่ถาม and with you. โกรธ โอเค You can use Accio on humans เสร็จแล้วครับ if you're แต่ผมขอแคปให้คุยกับอาจารย์เหรอผมยังไม่เสร็จอีกมันยังเซฟ You ไม่ได้ wanted to speak with me, Professor. แต่ข้ามให้ Well, an outdoor competition wasn't. Miss Onai is a talented wit. Of course. Miss Onai is โอเค เสร็จแล้วครับ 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 เสร็จ
แล้วผมไปดูของแต่งตัวกัน correction ต้องเป็น inventory ป่ะของผมเยอะมากอะถ้ารู้อะเยอะมากมันไม่ใช่ inventory มันคืออะไรวะเกียร์เนี่ยเยอะมากๆอ้าวเดี๋ยวผมว่าแปลกๆอะใส่เลยพอหมดชุดนอนอันนี้ไม่บวกอะไรเลยใช่ปะมันเป็นสกินยังไงวะเนี่ยขอเป็นชุดเดิมตลอดไปได้ไหมแบบปกติอะเซตติ้งได้ป่าวะช่างมันเดี๋ยวค่อยมาเซตแล้วกันเนี่ยเราใส่ชุดไปละชุดแม่งอย่างแย่เลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้เลยกันโอเคสำหรับพาร์ทนี้ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ EP หน้าผมเล่นจบแน่นอนชัวร์ป้าบตอนนี้มันยังแบบยังมันยังพอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังกระจอกอยู่อ่ะมันยังแบบว่าเอื่อยๆอยู่ไม่ใช่กระจอกคนที่ไม่ชอบดูก็คือไม่ชอบเลยมันปกติอยู่แล้วเสียงกิ้งมาจากข้างบนกล่องล็อกโอเคครับเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนสตรีมเป็นโรบอกแล้วฮะเจอกันครับบายบายคนดูสัก10 ถึง 15 ทีเนาะอาจจะเป็นบ่าย 2 ครึ่งถ้าช้าสุด